Kila siku tunapambana, lakini mapambano yetu bado hazai matunda. Tunajaribu kile, tunajaribu hiki, tunajaribu vile, lakini matokeo yetu bado. Sema nini wanangu? Tuendelee kupambana bila kuchoka. Mimi naamini huu mwaka ni wetu, huu mwaka ni wetu. Tusindikizwe na wimbo. Huu mwaka mwaka kufosi, anitake msitake, mutanita bosi. Umwaka faida solosi, ushalala nja. Umwaka mwindo wa misosi, sisi Mungu